Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng mđrăm mbĭt ksiêm mĭn kơ klei hriăm mâo kŏ Knuih hŏng klei soh, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Y-Mathiơ kdrêč 18 êlan 7 truh êlan 9. Knap mñai yơh kơ lăn ala kyua mâo lu klei bi msoh! Kyuadah bhiăn mâo klei bi msoh, ƀiădah knap mñai yơh kơ hlei pô brei klei bi msoh truh. Tơdah kngan amâodah jơ̆ng ih bi msoh kơ ih, brei ih lĕ khăt hwiê hĕ ñu mơ̆ng ih. Jing jăk hĭn kơ ih mŭt hlăm klei hdĭp hŏng kngan jơ̆ng tloh kơ ih mâo ênŭm dua ƀĕ kngan amâodah dua ƀĕ jơ̆ng arăng hwiê hlăm war pui ƀơ̆ng hlŏng lar. Leh anăn tơdah ală ih bi msoh kơ ih, brei ih lĕ ƀlêč hwiê hĕ ñu mơ̆ng ih. Jing jăk hĭn kơ ih mŭt hlăm klei hdĭp hŏng sa nah ală kơ mâo dua nah ală leh anăn arăng hwiê ih hlăm war pui. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 3 êlan 32: Hlăk anăn ih srăng êbat êlan ih hŏng klei hơĭt, leh anăn jơ̆ng ih amâo srăng têč hnêč ôh. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya rup Khua Yang Yêsu yua čiăng bi hmô kơ mta phŭn mplư phung khua ƀĭng kna ngă soh? Si knuih ñu mtô brei ngă hŏng klei soh? Si drei yua klei mtô anei kơ pô? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ anei, Khua Yang Yêsu lŏ dơ̆ng hưn brei răng kơ phung ƀĭng kna kơ klei huĭ hyưt mơ̆ng klei soh. Ñu yua rup kngan leh anăn ală čiăng bi hmô kơ hdră arăng srăng mplư phung khua ƀĭng kna lĕ hlăm klei soh, mơ̆ng anăn đru diñu thâo kơ boh jhat mơ̆ng klei soh čiăng mâo knuih khut khat. Năng ai diñu srăng ngă soh, êbat hlăm anôk soh jhat amâodah ƀuh, leh anăn čiăng kơ klei soh. Khua Yang mtô phung khua ƀĭng kna brei khut khat amâodah lui jih hŏng dŭm mta phŭn ngă kơ diñu srăng ngă soh. Khua Yang dôk yua klei bi hmô tơdah Ñu lač kơ digơ̆ brei khăt hĕ kngan amâodah jơ̆ng amâodah ƀlêč hĕ asăr ală tơdah dŭm anôk anăn ngă kơ diñu lĕ hlăm klei soh. Khua Yang čiăng kơ diñu thâo kơ boh jhat mơ̆ng klei soh kjham snăk kyua arăng srăng hwiê diñu hlăm war pui lă lar. Bruă Khua Yang Yêsu lŏ mñă kơ klei Ñu mtô leh kơ phung ƀĭng kna hlăm Y-Mathiơ kdrêč 5 êlan 29 truh êlan 30, brei drei ƀuh klei huĭ hyưt snăk mơ̆ng klei soh ăt msĕ mơh boh jhat kjham klei soh ba kơ anak mnuih. Khua Yang čiăng kơ diñu thâo klei soh tưp lar, đĭ lêč pral snăk, kyuanăn amâo dưi kĭ kơ̆ amâodah pŏk êlan ôh ƀiădah brei msir mgaih khut khat, hwiê ñu kbưi čiăng amâo lŏ hmăi amâodah mplư phung ƀĭng kna ngă soh ôh. Brei khăt bi tloh amâodah lăm lui dŭm anôk asei mlei čiăng lač kơ phung khua ƀĭng kna tŭ klei ruă knap, amâo myun, klei ruă êka hlăm ai tiê hlăk êjai msir mgaih klei soh pô. Klei soh jing pô roh ktŭng drei hlăm war pui lă lar. Kyuanăn grăp čô drei brei lŏ dlăng kơ drei pô, dôk mâo mơ̆ ya klei mưng, ti anôk, ya klei mĭn, ya klei čiăng, amâodah klei bi mguôp dôk mčhur drei ngă soh. Brei drei khut khat lăm lui klei anăn mtam, tơdah amâo ngă snăn srăng huĭ hyưt snăk. Bruă lăm lui sa bruă, sa klei mưng amâodah sa anôk, amâodah klei khăp kơ klei soh amâo djŏ jing klei ênưih ôh, ƀiădah brei drei srăng tŭ ruă čiăng lui ñu. Khăt tloh klei soh anăn msĕ si khăt sa klŏ brŭ hlăm asei mlei pô Klei Bi Hriêng 3:32 brei thâo Khua Yang bi êmut kheh kơ soh ƀiădah mjing găp hŏng mnuih kpă ênô. Drei amâo čiăng ôh pô jing pô roh hŏng Aê Diê ƀiădah čiăng kơ Ñu mjing găp hŏng drei. Amâo čiăng ôh dôk ti war pui ƀiădah čiăng dôk ti ƀuôn ala mtao jăk mơak. Čiăng khut khat lui klei soh, drei amâo dưi ôh čŏng pô mâo klei dưi ƀiădah knang kơ ai ktang Khua Yang, drei dưi kgŭ leh anăn khut khat hŏng klei soh Rôm 7:24-25. Yuôm bhăn hĭn jing drei čiăng khut khat hŏng klei soh mơ̆ amâodah hơăi đuč? Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si knuih brei ngă hŏng klei soh, khut khat lăm lui amâodah kĭ kơ̆? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt hlăm klei wah lač. Ơ Khua Yang, akâo Ih mtrang čiăng kơ kâo thâo bruă ngă, ti anôk, ya klei čiăng dôk ngă kơ kâo ngă soh hŏng Ih. Akâo kơ Ih đru kâo jhŏng hưn lui klei soh. Kâo wah lač hlăm Anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Klei Aê Diê Blŭ mtrang ai tiê kâo, brei kâo thâo kral lăn ala soh jhat. Kyua Khua Yang đru kâo lui khut khat, lăm lui klei soh mă bruă Khua Yang. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.